Ynne ka sngi ka Loompyrdi Iongpiah Upper Primary School Jowai da pynhap pyrda ko yei lehkmen dap 25 snem ka skur, ha ka yalang wa da pynman ha Mynkoi Pyrdi Loompyrdi Iongpiah, heiwa u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla da man u kam u kongsan, katwa ka Joint Director of School Education ka P Syiem kam ka symbud kongsan. Ya kani ka skur da sdang nadooh ka 26 tarik u Thohlakhmi Feb u snem 2000, wei katni em ko nadooh klas Tiny Tot hadooh klas 8, wei da pynman ya ka skur ha yung yong ka yung walieh ka chnong. Ha kani ka sngi pynhap pyrda da yoh i kyntien pdiang burom na u C Tympang Laloo wa i kyntien ngooh blai na u Wansalan E Dhar. Kam ka symbud kongsan ka A P Syiem da ong ko wa ka skur da kynjoh ka cha u mumer wa 25 snem, wow chakri ya ka imlang sahlang, ha i stad i tip wa i puræ puthi deiwa yaroh ya kiwa em bynta wow sdang ya kani ka skur. Da ong ko wa ini i lyngkhuh snem man i wow kynmoo ya ki por wa da lai, kamjooh wow pyrkhat ya ka mynried ka skur deiwa kynmoo ya ka thong wa da sdang ya ka skur, kiwa booh ya ka thong haphrang yong ki. Chooh chooh da ong ko wa i lehkmen man i i por wow pyrkhat yaloo, heiyatoh wa kammon u pynjanai ya i puræ puthi neibynta ki khynnah ka skur, deiwa ong leh wa man ko kawa kmen wow em bynta ha ini i lehkmen, deiwa kynmoo leh ya i chakri kiwa sikai kamjooh ki dkhot ka SMC. U Wailadmiki Shylla da ong u wa kani man ko ka sngi wa kyrpang ka wow sah kynmoo ya 25 tylli ki snem wa chakri ka skur ya ki paidbah, deiwa e khublei ya ka chnat puræ puthi neibhah wa da man ka West Jaintia Hills kawi na kiwa da ku bha ha i stad i tip. Da ong u wa sñiaw u kamwa da lait ram neibhah ha u snem wa da dep neiliang ka skur da khut ko wow wan wai paidbah yei lehkmen dap snem ka skur, tangwa ynne da kmen u wa yoh u wow wan chimbynta. Chooh chooh da ong u wa hanla chimpor hadooh 3 kynta kani ka yalang ynne, tangwa emkaam u kynmoo yei lai luti ka skur wa 25 snem, kattu wei emkaam u e khublei ya kiwa sikai wa kiwa pynlai de ya ka skur. Da e khublei u ya ka Loompyrdi Iongpiah wa da chim ka lyngkor wow e ya i puræ puthi cha ki khynnah, wei emkaam u pyrkhat kammon wow pynku ya ka skur ha ki por wow wan. Heiyatoh wa i thmu wow pynheh ya ka skur cha chnong Chyrmang da yaroh bha u deiwa ong wa ka sorkar ym ye ka wow sdang ya ki skur ha kylleiñ tangwa pynchlur ka ya kiwi wow sdang skur ki khnang yow ye u pyndap yeiwa duna ha i puræ puthi. Da yooluti u leh wa deiwa sdang ya ka secondary school cha Chyrmang daw ye bha u pyndap yei puræ puthi ha kylleiñ. Heiyatoh wa man u kam u wa mihkhmat da ong u wa da pyrchang u wow yaklam wa ka sorkar wow rah sa kawi ka college ha Ri-loom Jaintia, heiwa ha kani ka kynti ka sorkar da pyllait ko sa kawi ka Government College ha East Jaintia Hills, iwa daw ye u pynduna ya i lyngkor ka Kiang Nangbah Government College, deiwa kdaw leh ya ki kattu katni ki college kiwa da yoh yarap na ka Community College Scheme ka sorkar jylla. Da ong u wa hapoh ka jylla em 30 lak ngut kiwa chong chnong katwa ki skur won waroh em ki du 15,000 tylli donhi, wei hawa pait ya i psiah ki khynnah namo ka enrollment man ko du 15-20 ngut kawi ka skur, kamtæ ka sorkar da rai ko wow e burom ya ki skur wa leh bha ha ki exam wa yakhun ki khynnah. Kiwi kiwa da klam ha kani ka sngi kynthup ya u Hercules Toi kam uwi na ki dkhot wa sdang ya ka skur, ka headmistress ka Nitu Shullai, u R L Baimi Sumer kam u waheh chnong, heiwa da khana ki ya ka burom ka skur wei ka luti wa da lai ko hadooh wa poi ynne ka sngi, wat hapyrdi ki moo jynthut wa boon. Da pynkup burom leh ya ki chairman, secretary wa kiwi ki dkhot kiwa da chakri ha ka SMC ka skur nadooh wa sdang ya ka hadooh kini ki sngi wa katni. Ya ka lehkmen da pynphuh da ki drill ki chad heiwa da pyllait ya ka thup sah kynmoo namo ka souvenir, wei da pyllait ya ki tiar sah kynmoo yong kani ka lehkmen. Hawa khatduh da yoh i kyntien khublei na u C A Ram Kyndiah uwa man u secretary ka SMC Loompyrdi Iongpiah Upper Primary School. Kammon u kyntu chooh chooh i ya kani ka skul wa kini ki waheh kiwa da pynman ya kani ka skul. Bad sñiaw kmen chibun sñiaw neiliang yong ka SMC bad neiliang yong waheh chnong kiwa da pynsñiaw da em ka jingmut ka jingthmu wa kammon u upgrade noh ya kani ka upper primary cha ka secondary. Bad da em leh i thaw iwa da dep thied i cheitai cha Chyrmang. Nga sñiaw kani toh ka jingmut kawa bha kawa bha tam. Neibhah kamwa man kattæ neiliang yong ka sorkar leh i da duh thiah duh dem neibynta wa kammon u pynkhlan i ya ki secondary school ha ki thaw kiwa phær kiwa phær. Neibhah yoo i ho ha ka primary level, hadooh ka primary level dang biang, boon ki khynnah kiwa wan wow yoh ya ka jingnang jingstad. Tang du da phi ya ka primary manda poi cha ka secondary level, yow jur bha ka drop out. Tæ neitæ daw neiliang yong ka sorkar la kamwa man kattæ da yaleh wa identify ya ki location, ya ki area, khnang wa kammon u pynduna ya kani ka drop out, kammon u yarap ya kitu ki existing schools kiwa da leh bha, kiwa da pyrchang leh lyngba yong ki chnong, lyngba ki mission, lyngba kiwa boon. Tæ neitæ daw neiliang yong ka sorkar kattæ da yaleh u lang neibynta kammon u pynkhlan ya kitu ki school, ki existing school, khnang wa ki yow ye ki u accommodate, yow ye ki u e ya katæ ka jingnang jingstad lane ka quality education ya ki khon ki kti ki yong i. Tæ neitæ daw nga sñiaw wa kani toh ka jingmut wa bha tam neibhah lada pait i cha kitæ ki area, cha kitæ ka area yong ka Charbang, dang emkam bha ki ya kani ka secondary school. Tæ nga yooluti ya lyngba kani ka jingsdang yong ka Loompyrdi Iongpiah ha kini ki snem wa daw wan ya katæ ka secondary school, chaitæ i liang, chaitæ i thaw, yooluti yow man ko ka jingkyrkhu. Ymtoh du kat ya kini ki chnong cheini, hynrei wat ya kitæ ki thaiñ wa chaitæ. Tæ nga heini por, kamwa da yoo phi neiliang yong ka sorkar leh, da yaleh i chooh lad u kyntu kynrong ya ka jingnang jingstad hapoh ka district ka yong i. Ha ka last election ka yong nga ha u snem 2023, jan da kynmoo phi ki election campaign kiwa ong u thooh lad u yaklam ya ka sorkar. La toh deiwa ye yow yoh i sa kawi ka government college hapoh kani ka Ri Lum Jaintia ka yong i. Neibhah kamwa man kattæ du ka kiang nang bah ka i ko em. Kawa man manda poi ha ki por admission, yoo i katwon chem chitom wa boon ki khynnah kiwa wan pan admission ka du wa ym ye ki u accommodate. Ka classroom ko toh chong 30 40 ngut, da chong 80 ngut, 100 ngut. Heiwon u ye u e ya ka quality education? Tang hynrei sñiawkmen ha ka jingyalam yong kani ka sorkar, ini i jingthrang jingangnud yong ki nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia iwa da kiad tu da ki phaw phaw tylli ki snem. Jan da yoo phi lyngba ki social media, lyngba ki news channel, kiwa neiliang yong ka sorkar da dep sanction da sa kawi ka government college heitæ ha East Jaintia District. Kawa yooluti ya ka u pynsting ya ka Kiang Nangbah Government College, kawa khnang ki khynnah yong ka West Jaintia ki da yoh ki concentrate, ki kat ki khynnah college kiwa wan napoh ka West Jaintia kani. Neibhah da ka jingem yong katai ka sa kawi ka government college ha ka East Jaintia. Pynsting ko ya kani ka college ka em ha ka district yong i.